Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра 75 пин гектар ҫинче вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ, ку мӗнпур лаптӑкӑн 26 проценчӗ. Канаш хулинче пушара хирӗҫ кӗрешекенсем скверӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш живопиҫӗн никӗсне хываканӗ Моисей Спиридонов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫывхарать. Сӑра ӑстин ӗҫӗсемпе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче киленме май пур. Раҫҫейре 15 миллион гектар ҫинче вырма вӗҫленнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 33 проценчӗ. 48 миллион тонна тыр-пул ҫапса илнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Пушкӑрт, Мари, Мордва тата Чӑваш Республикисӗр пуҫне мӗнпур регионта тухӑҫ чакнӑ. Кун пирки паян министерство тата ведомствӑсен ертӳҫисемпе ирттерекен парура калаҫрӗҫ. Хирти ӗҫсемпе республика ертӳҫисем кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев хальхинче Ҫӗрпӳ районӗнче пулчӗ. «Авангард» пӗрлешӳн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ республикӑри чи тухӑҫлӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пӗри. Темиҫе ҫул ӗнтӗ «Агро-ҫӗр» клуба ертсе пырать вӑл. Хуҫалӑх кӑҫал 3000 гектар ҫинче ӗҫлет, лаптӑка 20 процента яхӑн ӳстернӗ. Йӑлтах тыр-пул тата пӑрҫа йышши культурӑсем йышӑнаҫҫӗ. Кунне эпир 500-шер тонна ҫапатпӑр пӗтӗмпе, 500, 600 пулать. Хуҫалӑхӗпе. Вот ултӑ комбайнпа. Ултӑ комбайнпа. Тӑватӑ акрос, икӗ. Ҫӗршар тонна, да, получается, кашни комбайна? Ага. Куснар агрофирмӑн филиалӗнче Цивиль предприятире 4000 ытла гектартан пысӑк пайӗ тыр-пул тата пӑрҫа йышши культурӑсем. Хирсене пӗр харӑс ултӑ комбайн тухнӑ. Тухӑҫ пӗр гектартан 30 центнера яхӑн пулать теҫҫӗ. Хуҫасси халь пӑхрӑм та хуҫӑлса-хуҫӑлса тӑнӑ пирки ӳккелесе пулаҫҫӗ. Пӗр виҫӗ центр тарла-тарла ӳкет. Апла пулин те кӑҫалхи тухӑҫпа кӑмӑллӑ кунта. Вӑтам урожайность 30 центнер таран пӗр гектартан тупӑшне илетпӗр. Пӗтӗм обществине пуҫтарас тесен 2850 гектар пирӗн пуҫтармалла. Халь каларӑм, пин гектар кӗрхисем, 1850 гектар ҫурхисем. Республикӑра паянхи куна 75 000 гектар ҫинче вырма вӗҫленнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 26 проценчӗ. 154 пин тонна тыр-пул пӳлмесене кӗнӗ. Ку пӗлтӗрхи чухлех. Тухӑҫ кашни гектартан 21 центнера яхӑн. Муркаш тата Вӑрнар районӗсенче кашни гектартан 23-25 центнер пуҫтарса илеҫҫӗ пулсан, Шӑмӑршӑра тата Вӑрмарта 16 центнер ытларах ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Куприна, Андрей Шоклев. Канмалли кунсенче республикӑри темиҫе муниципалитетра хула кунне паллӑ турӗҫ. Ҫӗрпӳ хӑнасене кӗрекене пӗрремӗш пухрӗ. Кӑҫал ӑна никӗсленӗренпе 420 утӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫӗрпӳ хули мӗн авалтан паллӑ. Ярмӑркка йӗркелемелли питӗ лайӑх вырӑн пулнӑ. Ҫӗрпӳне хамӑр тӑрӑхри ҫеҫ мар, ытти ҫӗршыври купцасем те пуҫтарӑннӑ. Ҫак йӑла-йӗрке паянхи кун та упранса юлнӑ. Пултаруллӑ та ӗҫчен ҫынсем тӑрӑшнипе хула сӑн-сӑпачӗ те ҫулсерен илемленет. Пире Ҫӗрпӳ енӗнче питӗ лайӑх пурӑнма. Паянхи кун та инфраструктура та, илемлӗх те лайӑхланса пырать. Кашни ҫултанпа ҫӗнӗ объектсем, ҫуртсем хӑпартаҫҫӗ, шкула хӑпартрӗҫ, садиксем. Пире эпир хамӑр хулана юрататпӑр, ӗҫлетпӗр, савӑнатпӑр. Илемлӗхшӗн тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ҫӗрпӳсем ӗҫченлӗхпе, хӑйсен культурине упраса хӑварассишӗн тӑрӑшса ӗҫленипе тата пӗр-пӗрне хисеплеме пӗлнипе палӑраҫҫӗ терӗ. Уяв ячӗпе саламланӑ май малашне те пысӑк ӳсӗмсем тума сунчӗ. Хула ҫуралнӑ кунӗнчи чи паллӑ пулӑм Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хӳтӗлевҫисене тата тыл ӗҫченӗсене халалласа Ҫӗрпӳре палӑк уҫни. Капмар танка хулари тӗп тӳремре вырнаҫтарчӗҫ. Канаш хули те хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче паха парнене тивӗҫрӗ. Михаил Игнатьев «Локомотив» стадиона реконструкци тӑвасса пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан хула уявӗнче предприятисемпе организацисен ӗҫ коллективӗсемпе те тӗл пулчӗ. Вӗсем тӑрӑшса ӗҫленӗрен Чӑваш Ен экономики аталанать. Хӑйӗн 100 ҫулхи юбилейӗ тӗлне Канаш палӑрмаллах улшӑнӗ. Уявра хула 10 миллион тенкӗлӗх сертификата тивӗҫрӗ. Укҫа-тенкӗпе тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерӗҫ, хушма пулӑшу валли тата вырӑнти ҫул-йӗре юсама усӑ курӗҫ. Ҫак кун Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче те пысӑк уяв иртрӗ. Ӑна йӗркеленӗренпе 463 ҫул ҫитрӗ. Пирӗн Шӑхасанта паян питӗ пысӑк уяв. Концерт программи те, шӳрпе те пӗҫеретпӗр, чӑвашла яшка те пӗр. Концерт программисене ҫамрӑксем те, ветерансем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑкри чи пӗлтерӗшлӗ уява улатӑрсем те савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. 463 ҫул каялла йӗркеленнӗскер ӑс-хакӑл культурипе пуян. Хулара социаллӑ экономика пурнӑҫӗ лайӑх аталанать. Ҫынсен пурнӑҫ условине лайӑхлатас тӗлӗшпе малашне те тимлӗх уйӑрӗҫ. Юлашки ҫулсенче нумай ӗҫ туса эпир ирттертӗмӗр. 5 ҫул хушшинче 4 миллиард тенкӗ, укҫа-тенкӗ уйӑртӑмӑр, турӑмӑр нумай ӗҫсем. Ҫав вӑхӑтрах тумалли ӗҫсем тата нумай. Мӗншӗн тесессӗн ҫак питӗ историллӗ хула хӑйӗн вӑхӑтӗнче тунӑ памятниксем нумай. Ҫав памятниксене пирӗн реставраци тӑвас пулать, ҫӗнӗрен ҫӗклес пулать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем хитре мар пулсассӑн халӑхӑн кӑмӑл-туйӑмӗ те хуҫӑлать. Унсӑр пуҫне тротуарсем саратпӑр, ҫулсем тӑваратпӑр. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене, юсавҫӑсене ирттеретпӗр. Улатӑр хулин сӑн-сӑпачӗ кунран-кун илемленет. Вӑл Раҫҫей монохулисен программине иккӗмӗш кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев, Александр Петров. Шурӑ Шупашкар хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Кӑҫал та уяв программи питӗ пуян. Ҫулленех ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗнче Шупашкарта хула кунӗ иртет. Ҫак кун Хӗрлӗ лапамра, хулан тӗп урамӗсенче кунӗпех юр-кӗвӗ янӑрӗ. Кӑҫал та халӑх ҫӑлтӑрпа пӗрле ирхи зарядкӑна пухӑнӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗ ҫийӗн Стрижи пилотаж ушкӑнӗн мӑнаҫлӑхӗпе киленме май пулӗ. Спорт мероприятийӗсем те чылай иртӗҫ. Ҫавӑн пекех «Эпир мӑшӑрланатпӑр» туй парадне пултарулӑх бульварне йӗркелӗҫ. Кӑҫалхи хула кунӗнче йӑлана кӗнӗ конкурссемпе проектсемсӗр пуҫне ҫӗннисем те пулӗҫ. Вӗсем хушшинче чи лайӑх сутӑҫ 2015, 21 сехетрен пуҫласа «Звери» ушкӑн хӑйӗн хичӗсемпе савӑнтарӗ. Уяв хула ҫийӗн вун-вун тӗслӗ ҫутӑпа ялкӑшса фейерверкпа вӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура пурӑнмалли условисене лайӑхлатмалли программа мӗнле пурнӑҫланни пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Правительстви хӑй ҫине илнӗ яваплӑха пур енлӗн пурнӑҫлать. Кӑна ҫирӗплетсех калатӑп, терӗ Михаил Игнатьев. 2010-мӗш ҫултанпа республикӑра пурӑнакансем ҫурт-йӗре лайӑхлатас тӗллевпе программӑпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсем валли бюджетран 3 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк ҫемьесем те патшалӑх пулӑшӑвне шанма пултараҫҫӗ. Вӗсем валли хыснаран 450 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла майпа 670 ытла ҫемье хваттер илме пултарӗҫ. 2011-мӗш ҫултан шутласан телейлисен йышӗ 3000 ытла. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене те патшалӑх тимлӗхсӗр хӑвармасть. Юлашки пилӗк ҫулта 5700 ветеран пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесем тӑлӑхсем валли кӑҫал 115 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 117 тӑлӑх хваттерлӗ пулать. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Республика. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре физкультура тата спорт кунне кашни районта, хулара паллӑ турӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Олимпийский стадиона ҫитсе курчӗ. Социологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки икӗ ҫулта Раҫҫейре спортпа туслашакансен йышӗ 60% ытла ӳснӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырас туртӑм Раҫҫейре, ҫав шутра Чӑваш Енре те анлӑ вӑй илсе пырать. Спортӑн тӗрлӗ тӗсӗсем аталанаҫҫӗ. Ҫамрӑксем ҫӗршыв, республика чысне тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче хӳтӗлеҫҫӗ, ҫӗнтерӳсемпе таврӑнаҫҫӗ. Паллах, спортри пысӑк ҫитӗнӳсем физкультура урокӗсенчен, секцисенчен, юратнӑ вӗрентекенсенчен пуҫланаҫҫӗ. Олимпийский стадионра ҫичӗ лапамра тупӑшас кӑмӑллисем ирех пухӑнчӗҫ. Пилеш мечӗк баскетбол ӑмӑртӑвне 300 ытла команда хутшӑнчӗ. Мини-футболра гол кӗртес тӗллевлисем те йышлӑ пулчӗҫ. Спортпа туслӑ хула ҫыннисене пуҫтарас терӗмӗр. Ытти нумай районсенчен те ҫакӑнта килнӗ уяв ирттермешкӗн. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр спорт уявне эпир спорт отраслӗнче ӗҫлекен ертӳҫӗсем те хутшӑнас терӗмӗр. Вот паян ҫакӑнта ирттеретпӗр футбол, футбол, футбол матчӗ. Министерство команди, уйрӑм команда, хула администрацийӗ, спорт уйрӑмӗн уйрӑм команди. Чӑнах та питӗ интереслӗ панхи вӑйӑ. Татах выляс килет, ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулас килет. Панхи майпа усӑ курса пӗтӗм спортпа туслӑ ҫынсене Чӑваш Республикинче саламлас килет, сывлӑх сунас килет, телейлӗ пулма сӗнес килет. Сывлӑх енчен хавшакраххисем те канмалли кун килте ларасшӑн мар. Раҫҫейӗн спорт мастерӗ Мария Никифорова дартсра ӑмӑртса виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Физкультурниксемпе спортсменсен кунӗ. Эп пурне те саламлатӑп ҫав праҫник ячӗпе. Пурте сывӑ пулӑр, спортпа заниматься тӑвӑр. Ватти те, вӗтти те. Кунта эпир паян соревноваться тӑватпӑр. Мана заниматься туни спортпа савӑнтарать. Призовое место занимать тусан тата хытӑрах савӑнтарать. И настроение хӑпарса каять. Шахмат, волейбол – пурте илӗртӳллӗ, кӑмӑла ҫӗклекен ӑмӑртусем. Вӑй виҫекенсем йышлӑ пулчӗҫ. Физкультура тата спорт кунне юратакансем малашне те ҫак уява стадионра хӗрӳ тупӑшура ирттерме палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов, Республика. Шупашкар хула кунне халалласа тӗп хуламӑрта велочупу иртрӗ. Унта 550 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем каҫхи хула тӑрӑх ултӑ километр ытла тӑсӑлакан маршрута ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ. Велочупу республика тӳремӗнчен пуҫланчӗ. Унтан вара вӗсен ҫулӗ Ленин проспекчӗ, Гагарин тата Калинин урамӗсемпе иртрӗ. Маршрутпа пынӑ май велочупуҫӑсене Вырӑс драма театрӗ, «Спартак» спорт комплексӗ тата Чӑваш наци музейӗ тӗлӗнче саламларӗҫ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов малашне те тимӗр утпа ярӑнма юратакансем валли ҫӗнӗ ҫулсем тӑвассине пӗлтерчӗ. Сывӑ ҫын ҫунатлӑ ҫын теҫҫӗ халӑхра. Ксения чупу пирки юлташӗсенчен пӗлнӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут велопробегра, мана питӗ килӗшет. И эпӗ каласшӑн спасибо администрацине, мӗншӗн тесен вӑл организовать тунӑ ҫавӑн пек лайӑх велопробег. Велочупу кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртрӗ. Унта хутшӑнас кӑмӑллисен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Ытти хуларан хутшӑнакан та чылай. Эпир те вара Новочебоксарскинчен килсе курас терӗмӗр. Физкультура вӑл пурӑнма ҫӑмӑллатать, сывлӑх самай ҫирӗплетет. Финиш республика тӳремӗнчех пулчӗ. Велочупӑва хутшӑнакансене фейерверк ярса хавхалантарчӗҫ. Диджейсем концертпа савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Расиль Мухаметов. Канаш хулинче халӗ пушарпа кӗрешекенсен скверӗ те пур. Ӑна МЧС ветеранӗ Василий Нягинпа Александр Бараматов ҫӑлавҫӑ тӑрӑшнипе уҫнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те хулана пушартан сыхлас тӗлӗшпе чылай ҫул тӑрӑшнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ҫамрӑк ӑрӑва воспитани панӑшӑн ветерансене тав турӗ. Паян чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тӑрӑшакансене вара ҫак йывӑр ӗҫе нимрен хӑрамасӑр кӳлӗннӗшӗн тав турӗ. Скверти тӗп экспозици «Урал автомобиль». Унпа хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗр-ҫӗр ҫынна ҫӑлнӑ. Халӗ вара 30 ҫула яхӑн ӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑл тивӗҫлӗ канура. Ун вырӑнне пушар ӗҫченӗсене ҫӗнӗ машина парнелерӗҫ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов ҫак автомобиль кивви пекех лайӑх ӗҫлессе шаннине пӗлтерчӗ. Пушарнӑйсен ҫын пурнӑҫне тата пурлӑхне ҫӑлнӑ чухне час-часах хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр хӗрлӗ автанпа кӗрешме тивет. Пуҫне хунӑ ентешӗсене шӑплӑх саманчӗпе чысларӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем ҫак сквер лӑпкӑ пурнӑҫ символӗ тата кану вырӑнӗ пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Александр Петров. Ӳкерессине ӑсталӑх шайне ҫӗкленӗ Моисей Спиридонов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллӑ портретҫӑн, живописецӑн, ӗлӗкхи тӗрӗсене пухаканакӑн чӑваш орнаменчӗн тӗпчевҫин куравӗ уҫӑлчӗ. Кураври ӗҫсене илес пулсассӑн вӗсем тӗрлӗ енлӗ. Анчах кашни произведенирех Моисей Спиридонов тӑван тӑрӑха, чӑваш халӑхне чунтан юратни сисӗнет. Кунта ӑстан 150 ытла ӗҫне тӑратнӑ. Шӑпӑрҫӑ, шкул ачи, тӑван ҫӗршыв, атте портречӗ, Степанов колхозник тата ытти чылай картина. Кашни картинӑна пӑхсассӑнах мӗнлерех Моисей Спиридонович халӑх чунне, халӑх чӑвашлӑх туйӑмне тата илемлӗхе еплерех туйма пултарнине эпир паян курма пултаратпӑр. Музее килекенсем художник калӑпланӑ портретсемпе, тематикӑллӑ ӳкерчӗксемпе, пейзажсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Кивӗ Шупашкар, ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхри сӑнӗсене курса киленме май пур. Ҫураҫнӑ хӗр картинӑна автор хӑй ҫав тери юратнӑ. Качча каякан хӗрӗн пӗркенчӗкӗн, кӗпин, пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрӗн, пиҫиххин кашни вак-тӗвекне палӑртнӑ вӑл. 80 ҫулхи картинсем кунта пирӗн. Ну, мӗн калама пулать ҫак картинсем ҫинчен? Ҫавӑн чул нумай вӑхӑт иртнӗ пулсан та вӗсем ӗнер ҫырнӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Ку картинӑсенче питӗ ӑш туйӑм, Чӑваш Енне, тӑван халӑха юратни туйӑнать. Питӗ лайӑх ҫын, питӗ ӑста художник. Ӑна пурте юрататчӗҫ, савӑнатчӗҫ ӑна курсассӑн, унӑн картинӑсене курсассӑн. Хӗпӗртетчӗҫ ҫынсем. Моисей Спиридонов ача чухнех пурнӑҫ ҫулне суйласа илнӗ. Хусанти ӳнер шкулӗнче вӗреннӗ вӑл, каярах Питӗрти ӳнер академине пӗтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑй пултарулӑхӗпе, чӑвашлӑха шалтан курни тата ӑна кӑтартса пама пӗлнипе тантӑшӗсенчен уйрӑлса тӑнӑ. Моисей Спиридонов пирки чӑваш живопиҫӗн никӗсне хываканӗ тата аталантараканӗ теҫҫӗ. Паян та ҫамрӑксем унӑн ӗҫӗсем тӑрӑх хӑйсен ӑсталӑх шайне туптаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Леончик, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.